Oh, besar. Tak panjang. Tak panjang. Besar, be. Lepas kena tangkap dah, be. Oh, ni. Ni panggil saya bak dah. Tahu batik, tahu batik, eh. Tu banyak telur dia. Datang. Tahun ni kena korban. Kan yang 2000 biji sehari makan. Sejak bertahun aku makan. Jadi besar dia tak pakai kasut tu. Ini kepala. Oi, penat je lah naik yang penat buat dikit jap eh. Dia tolak aku. Bang nak tahu panjang dia, bang. Sabar, sabar, sabar. Abang belum buat kerja. Aduh. Senang panggil orang kampung ni. Hidup. Kamera, kamera.